vrà dèni rø vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màko dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut 41 ciq kèní 50 ciq vdùng taqkèní íe. Ngàí jø̀ngjǿng v̄la nìni namaq nø Kristuò èínøng rvt namaq svng tì tiq gwìn shèatnøng gǿ nø kadø ínìgø angcì bèmà mv́ngaò a lòe. Vrá angí ngà svng kv́m we cv̀mrécè yarì taqkèní tiq gǿ svng nøt vtøp dvzá rò gǿ svng nø ang lúngjv̄ng taq loqlv̄ng mè tiqchv̀ng dvchung dv̀ng tìnúng vdùng svng gur bǿò lòng nø ang dvpvt té shvlae. Nà wv̄l tiqtv́ngí nà svng vléshì dèzv́vt nìnø ètutnò gø̀nshaq cúnshìlv́m yv́ng svng wv̄l vdung ègùng lùng nø màmv̀l màmaq we cùpvng svmi móng svng nà wv̄l vní tv́ng kø̀m dø dí vdu lùng mvdv̀m té shvlae. Wemóng nø bvløng gø mvshì svmi gø màmaq móng íe. Nà hí tiqtv́ngí nà svng vléshì dèzv́vt nìgø ètutnò gø̀nshaq cúnshìlv́m yv́ng svng hí vdung ègùng lùng nø cùpvng svmi móng svng nà hí vní tv́ng kø̀m dø ègur bø lùng mvdv̀m té shvlae. Wemóng nø bvløng gø mvshì svmi gø màmaq móng íe. Nà vne tiqpaí nà svng vléshì dèzv́vt nìnø èkurò nø ègurò. Nà ne tiqpawa gvray móngdàn svng ègùng lùng nø ne vní chv̀ng kø̀m dø cùpvng svmi móng svng èdi lùng mvdv̀m té shvlae. Wemóng nø bvløng gø mvshì nø svmi gø màmaq móng íe. Kadø íe wani kagǿ svng gø shvlaqí røò dø svmií røò we vhǿm ràe. Shvlaq nø shvla we íe. Iwe shvlaq angkíshaq la bv̀nlv̄m nìnø kadøwa rá lvkí long dø walv́m í ma. Namaq vdùng taq shvlaq v́l dv̀ng wa nø tiq gǿ nø tiq gǿ nàrv́m nàránøng a lòe. Mòngkà vtashìnøng we gǿ vrv̀mí gvray mòngzvròng vtòshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.